Kiri kiatho gia kunenkera acethi ma mucetho wa maguru ibeba ndani ya cukuru ya Kithunguri Primary wandini ya Mitungu, uria ugucua giti kia ugavana Meru Mithika Linturi na uria ukwenda giti gia useneta Kathuri Murungi, bamwe na akari ma ntere ino nimameneretie gavana Kiraitu Murungi na kuuga guti utethio momonete kuuma kiri we kuuma agutuika gavana na kuuga makagwata mbaru Linturi na Kathuri. Kathuri nauritie Kiraitu nataririe mirandi yawe ya miaka 5 ari gavana na ti ari mubunge bantuni bawe Linturi. Na amekirite bwirane ati atiriganirwa ni mu athungira gitini giki kia gavana. Twikare na gutariria nkuruki. Mbeu mbithi kuuma gicigo mbunge ya South Imenti nibonenie kugwata mbaru mubunge Kathuri Murungi kurira giti gia useneta na seneta Mithika Linturi kurira giti kia ungavana, wamwe na arwiri iti bingi ba kiama kia UDA bakionania kumeneria ngavana Kiraitu Murungi, bakiuga kagita kawe ka wathani ni gakinyite muthia. Twauga inya twaria mbeca cia Kiraitu, ibiria biria twatwere kuiya, icio turarega ati ciawe. King'ang'i gikana! King'ang'i gikana! Muntu athiuruka akiuga uti ungi ukooma Mbiru, ka Miru yaira wa Chuka. Akauga uti muntu ungi uthomi, akuthiria cukuru, ga cukuru ciaingirwe guku. Kiri giti kia ubunge ya South Imenti, Kathara Onda uria ugukirwira na kiama kia UDA. Niuntu twete kuringa kura, bugeta gwonkithia Ruto, bianana biaku bikamuruma nyonto. Ti sawasawa? Wathura Jubilee, kaonkithia Ruto i. Kianana kiae, agete etwa muruma na ariku? Akiuga maguta jename, akiuga ngasi yename, ithe narebera abana. Ti sawasawa? Kathuri nandi kiria akwenda kuumania na Kiraitu ni kugweta mirandi yawe ya miaka 5, na ti gwitaga akigwetaga mirandi iria athithitie ari mubunge wa South Imenti. Iu ciatumire na twakuringira kura, na twagucokia bunge igita riria uthithire ngugi iu. Irandu riria tukuuria ni mbirioni cietu 50, 50 billion. Tugwikira giti kia ngavana ri, uraitire na 50 billion. Uria umba kuthithia no kaana wina heshima ja mutaane kabisa o Kimiru. Ugwe ubati unjiuzuru, wira MBC ukwandika baruga, na kinya ballot paper yaku igaprintwa, tutigwe na Mithika na mama ake, na mama tumunyoroshe mapema mapema. Na muthia buru Linturi akiuga niwe ukuthuganiria Miru, na ari na inya inene ya kumitithia na mbere. Mwanya okwa na King'ang'i, ka ndi na inya nkuruki ekio, ndi na uume bwa kurita biashara na gwitithia ngui nkuruki ekio, na uuni ntikiraa kugwatwa na wikwa ndene. Kio kiringaa baiya family bakira kugwatwa wikwa ndene nontu bwa makosa yo riu bakagwatwa asimia amwe nabo. Kuuma Kithunguri wandini ya Mitungu gicigo mbunge ya South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kar.